Россията экспедиция капитан Джордж Вашингтон Делонг суолунан айаннаата. Хотугу полюска тиийэ сатаабыт Делон оҥорбут хорсун быһыыта Арктиканы чинчийиигэ төрүөт буолбута. Франция, Нуучча, Америка дьоно кыттыылаах экспедиция Тикси пордуттан Жанетта байыаннай хараабыл суолунан айаннаан Делон арыытын чинчийэн кэллилэр. Саха сириттэн айылҕа харыстабылын министиэристибэтиттэн, биологическай ресурс дирекциятыттан, Булуҥ инспекциятыттан уопсайа үс киһи кытынна. Маны сүрүннээн үбүлээччи буолар принц Альберто II Монако диэн, фонд Монако. Кинилэр бу түмүгүнэн киинэ устуохтаахтар эбит. Ол киинэлэригэр кинилэр де угомсор дьоннору аҕалбыттар. Аан дойду чемпиона Алексей Молчанов диэн баар. Бу киһи муораҕа тиийэн ити БНТ арыытаһыгар оруобуна ити Занетта урукку суднолара тимирбит сиригэр 60 метр дириҥҥэ умсан көрдүлэр. Онтон түмүгэ туох да суох. Ол кэнэн баран ол же координакка бу умустубут диэн тоһоҕолоотулар.